Olusk. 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 Kvöð. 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 Titill. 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 Bambus. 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 Hér að neðan. Hér að neðan. Hér að neðan. Hér að neðan. Metra. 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 Peita. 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 Ótrúlegt. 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 Fótbolti. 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 Leiðtogi. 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 Olusk. Olusk. Kvöð. Kvöð. Titill. Titill. Bambus. Bambus. Hér að neðan. Hér að neðan. Metra. Metra. Beita. Beita. Ótrúlegt. Ótrúlegt. Fótbolti. Fótbolti. Leiðtogi. Leiðtogi. Björt. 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 Tímaritið. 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 Hverfa. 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 Keisari. Keisari. Keisari.
Keisari. Hreyfing. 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 Frábær. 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 Raflaða. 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 Haf. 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 Heiðarleiki. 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 Kostnaður. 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 Björt. Björt. Tímaritið. Tímaritið. Hverfa. Hverfa. Keisari. Keisari. Hreyfing. Hreyfing. Frábær. Frábær. Raflaða. Raflaða. Haf. Haf. Heiðarleiki. Heiðarleiki. Kostnaður. Kostnaður. Gangstétt. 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 Ford. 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 Framleiða. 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 Dómari. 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 Trúa. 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 Styttu. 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 Formi. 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 Frelsi. Frelsi.
Frelsi. Frelsi. Endurvinna. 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 Draugur. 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 Gangstétt. Gangstétt. Ford. Ford. Framleiða. Framleiða. Dómari. Dómari. Trúa. Trúa. Styttu. Styttu. Formi. Formi. Frelsi. Frelsi. Endurvinna. Endurvinna. Draugur. Draugur. Fylgja. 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 Umslag. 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 Uppgötva. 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 Klientur. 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 Flugvöllur. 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 Mála. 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 Þakk. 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 Gráðugur. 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 Hvorki. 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 Milljónir. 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 Fylgja. Fylgja. Umslag. Umslag. Uppgötva.
Uppgötva. Klíantur. Klíantur. Flugvöllur. Flugvöllur. Mála. Mála. Þakk. Þakk. Gráðugur. Gráðugur. Hvorki. Hvorki. Milljónir. Milljónir. Lest. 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 Lúa. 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 Sannarlega. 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 Píanóleikari. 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 Gras. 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 Vitur. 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 Vista. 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 Núverandi. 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 Samúð. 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 Skrifborð. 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 Lest. Lest. Lúa. Lúa. Sannarlega. Sannarlega. Píanóleikari. Píanóleikari. Gras. Gras. Vitur. Vitur. Vista. Vista. Núverandi. Núverandi. Samúð. Samúð. Skrifborð. Skrifborð.
Heppni. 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 Ríkisborgari. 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 Gleðinlegur. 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 Verski. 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 Skáldskapur. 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 Leið. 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 Alvöru. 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 Sterkan. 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 Þögn. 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 Hált. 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 Heppni. Heppni. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Gleðinlegur. Gleðinlegur. Verski. Verski. Skáldskapur. Skáldskapur. Leið. Leið. Alvöru. Alvöru. Sterkan. Sterkan. Þögn. Þögn. Hált. Hált. Þó. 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 Skófur. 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 Öld. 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 Flóð. Flóð. Flóð.
Flóð. Athöfn. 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 Skíði. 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 Bátur. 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 Enda. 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 Hörmung. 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 Keppni. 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 Þó. Þó. Skófur. Skófur. Öld. Öld. Flóð. Flóð. Athöfn. Athöfn. Skíði. Skíði. Bátur. Bátur. Enda. Enda. Hörmung. Hörmung. Keppni. Keppni. Hitastig. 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 Tukkling. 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 Lögfræðingur. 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 Auka. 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 Hliðið. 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 Sal. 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 Fauna. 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 Setning. Setning.
Setning. Setning. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Spilla. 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 Hitastig. Hitastig. Tökling. Tökling. Lögfræðingur. Lögfræðingur. Auka. Auka. Hliðið. Hliðið. Sal. Sal. Fána. Fána. Setning. Setning. Í gegnum. Í gegnum. Spilla. Spilla. Keyra. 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 Niðurstaða. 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 Stríð. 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 Alinn. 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 Lágt. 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 Prósent. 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 Útlendingur. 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 Handrit. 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 Leikhús. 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 Gjöf. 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 Keyra. Keyra. Niðurstaða. Niðurstaða. Stríð.
Stríð. Ölin. Ölin. Látt. Látt. Prósent. Prósent. Útlendingur. Útlendingur. Handrit. Handrit. Leikhús. Leikhús. Gjöf. Gjöf. Silfur. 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 Kerfi. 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 Búast. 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 Menning. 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 Bundin. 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 Þakka. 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 Borð. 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 Fjarlægð. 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 Þótt. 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 Blautur. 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 Silfur. Silfur. Kerfi. Kerfi. Búast. Búast. Menning. Menning. Bundin. Bundin. Þakka. Þakka. Borð. Borð. Fjarlægð. Fjarlægð. Þótt. Þótt. Blautur. Blautur.
Aðskilja. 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 Herra. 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 Keðja. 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 Bjarla. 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 Síme. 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 Studio. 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 Kjúklingur. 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 Leiðtogafundi. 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 Borgarstjóri. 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 Sofandi. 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 Aðskilja. Aðskilja. Herra. Herra. Keðja. Keðja. Bjarla. Bjarla. Sími. Sími. Stúdíó. Stúdíó. Kjúklingur. Kjúklingur. Leiðtogafundi. Leiðtogafundi. Borgarstjóri. Borgarstjóri. Sofandi. Sofandi. Tungumál. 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 Hjarta. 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 Skammast sín. Skammast sín. Skammast sín. Skammast sín. Visku. Visku. Visku.
Visku. Varla. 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 Vaskur. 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 Því. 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 Jarðskjálfti. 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 Kenna. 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 Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Tungumál. Tungumál. Hjarta. Hjarta. Skammast sín. Skammast sín. Visku. Visku. Varla. Varla. Vaskur. Vaskur. Því. Því. Jarðskjálfti. Jarðskjálfti. Kenna. Kenna. Skiptast á. Skiptast á. Heimurinn. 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 Námskeið. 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 Festi. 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 Blindur. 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 Fáir. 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 Hraði. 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 Fallara. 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 Frekar. Frekar.
Frekar. Frekar. Tækni. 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 Tilraun. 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 Heimurinn. Heimurinn. Námskeið. Námskeið. Festi. Festi. Blindur. Blindur. Fáir. Fáir. Hraði. Hraði. Fallara. Fallara. Frekar. Frekar. Tækni. Tækni. Tilraun. Tilraun. Framkvæma. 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 Tefja. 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 Baka. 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 Myndarlegur. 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 Verkfall. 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 Slys. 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 Alltaf. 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 Kaffihús. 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 Stíl. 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 Lyfta. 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 Framkvæma. Framkvæma. Tefja. Tefja. Baka.
Baka. Myndarlegur. Myndarlegur. Verkfall. Verkfall. Slys. Slys. Alltaf. Alltaf. Kaffihús. Kaffihús. Stíl. Stíl. Lyfta. Lyfta. Svæði. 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 Suðurhluta. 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 Grínisti. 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 Nema. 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 Fyrir utan. Fyrir utan. Fyrir utan. Fyrir utan. Þunglyndi. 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 Útsýni. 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 Norður. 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 Fast. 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 Hugur. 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 Svæði. Svæði. Suðurhluta. Suðurhluta. Grínisti. Grínisti. Nema. Nema. Fyrir utan. Fyrir utan. Þunglyndi. Þunglyndi. Útsýni. Útsýni. Norður. Norður. Fast. Fast. Hugur. Hugur.
Vinnustaður. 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 Klassískur. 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 Pop. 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 Kennari. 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 Leiðari. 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 Benda til. Benda til. Benda til. Benda til. Vekkur. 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 Hraður. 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 Dagatal. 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 Vísindaleg. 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 Vinnustaður. Vinnustaður. Klassískur. Klassískur. Pop. Pop. Kennari. Kennari. Leiðari. Leiðari. Benda til. Benda til. Vekkur. Vekkur. Hraður. Hraður. Dagatal. Dagatal. Vísindaleg. Vísindaleg. Skipulag. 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 Tilgangur. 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 Au. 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 Álfur. Álfur. Álfur.
Álfur. Byrðast. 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 Vindur. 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 Sjúklingur. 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 Skrifstofa. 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 Skyndilega. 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 Fjársjóður. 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 Skipulag. Skipulag. Tilgangur. Tilgangur. Á. Á. Álfur. Álfur. Byrðast. Byrðast. Vindur. Vindur. Sjúklingur. Sjúklingur. Skrifstofa. Skrifstofa. Skyndilega. Skyndilega. Fjársjóður. Fjársjóður. Míla. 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 Vandræði. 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 Útskýra. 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 Dómi. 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 Grár. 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 Hrópa. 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 Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Brút. Brút.
Brútt. Brútt. Sjálfstæði. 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 Mannfjöldi. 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 Míla. Míla. Vandræði. Vandræði. Útskýra. Útskýra. Dómi. Dómi. Grár. Grár. Hrópa. Hrópa. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Brútt. Brútt. Sjálfstæði. Sjálfstæði. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Munur. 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 Hoppa. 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 Fangelsi. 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 Ennþá. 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 Venta. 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 Skemmtilega. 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 Meðlimur. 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 Samskipti. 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 Lána. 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 Áhrifa mikill. Áhrifa mikill. Áhrifa mikill. Áhrifa mikill. Munur. Munur. Hoppa. Hoppa. Fangelsi.
Fangelsi. Ennþá. Ennþá. Venda. Venda. Skemmtilega. Skemmtilega. Meðlimur. Meðlimur. Samskipti. Samskipti. Lána. Lána. Áhrifamikill. Áhrifamikill. Orsök. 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 Stormur. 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 Cross. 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 Höfuðborg. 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 Renum. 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 Meðaltal. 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 Ráðgáta. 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 Baðherbergi. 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 Heiðarlegur. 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 Svindla. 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 Orsök. Orsök. Stormur. Stormur. Kross. Kross. Höfuðborg. Höfuðborg. Renum. Renum. Meðaltal. Meðaltal. Ráðgáta. Ráðgáta. Baðherbergi. Baðherbergi. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Svindla. Svindla.
Ljúa. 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 Píramída. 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 Fara. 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 Skemmtun. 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 Menga. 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 Tól. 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 Áhrif. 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 Vestur. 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 Leyva. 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 Erlendis. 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 Ljúa. Ljúa. Píramída. Píramída. Fara. Fara. Skemmtun. Skemmtun. Menga. Menga. Tól. Tól. Áhrif. Áhrif. Vestur. Vestur. Leyfa. Leyfa. Erlendis. Erlendis. Íttu á. Íttu á. Íttu á. Íttu á. Svipað. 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 Skipun. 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 Síðan. Síðan. Síðan.
Síðan. Öfund. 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 Aftur. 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 Stöð. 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 Ein leið. Ein leið. Ein leið. Ein leið. Orka. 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 Saga. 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 Íttu á. Íttu á. Svipað. Svipað. Skipun. Skipun. Síðan. Síðan. Öfund. Öfund. Aftur. Aftur. Stöð. Stöð. Ein leið. Ein leið. Orka. Orka. Saga. Saga. Stöng. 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 Rigning. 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 Heiðursmaður. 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 Borga. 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 Fullkomin. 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 Byrja. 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 Veðurfar. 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 Árstíð. Árstíð.
Árstíð. Árstíð. Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Flytjanlegur. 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 Stöng. Stöng. Rigning. Rigning. Heiðursmaður. Heiðursmaður. Borga. Borga. Fullkomin. Fullkomin. Byrja. Byrja. Veðurfar. Veðurfar. Árstíð. Árstíð. Í uppnámi. Í uppnámi. Flytjanlegur. Flytjanlegur. Strönd. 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 Átak. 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 Sent. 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 Halda. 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 Banka. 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 Skrýmsli. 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 Reynsla. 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 Gröf. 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 Þungur. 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 Vöxtur. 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 Strönd. Strönd. Átak. Átak. Sent.
Halda. Halda. Banka. Banka. Skrýmsli. Skrýmsli. Reynsla. Reynsla. Gröf. Gröf. Þungur. Þungur. Vöxtur. Vöxtur. Tónlistarmaður. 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 Heilsa. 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 Sérstakt. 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 Mataræði. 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 Mið. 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 Biðja. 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 Vegna. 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 Skoðun. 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 Gosið. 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 Eyðileggja. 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 Tónlistarmaður. Tónlistarmaður. Heilsa. Heilsa. Sérstakt. Sérstakt. Mataræði. Mataræði. Mið. Mið. Biðja. Biðja. Vegna. Vegna. Skoðun. Skoðun. Gosið. Gosið. Eyðileggja. Eyðileggja. Gerir ráð fyrir.
Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Segura. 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 Vinna. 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 Erfitt. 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 Samfélag. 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 Kex. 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 Vináttu. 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 Einfalt. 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 Breiður. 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 Efni. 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 Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Segura. Segura. Vinna. Vinna. Erfitt. Erfitt. Samfélag. Samfélag. Kex. Kex. Vináttu. Vináttu. Einfalt. Einfalt. Breiður. Breiður. Efni. Efni. Staðreynd. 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 Uppskeru. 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 Tapa. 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 Til. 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 Til.
Ræðu. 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 Ytri. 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 Tegund. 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 Þjálfari. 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 Þjófur. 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 Þreyttur. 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 Staðreynd. Staðreynd. Uppskeru. Uppskeru. Tapa. Tapa. Til. Til. Ræðu. Ræðu. Ytri. Ytri. Tegund. Tegund. Þjálfari. Þjálfari. Þjófur. Þjófur. Þreyttur. Þreyttur. Leiða. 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 Hefðbundin. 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 Ski. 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 Armur. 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 Hægur. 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 Heila. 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 Rólegur. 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 Heil. Heil. Heil.
Heil. Kór. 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 Veggfóður. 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 Leiða. Leiða. Hefðbundin. Hefðbundin. Ský. Ský. Armur. Armur. Hægur. Hægur. Heila. Heila. Rólegur. Rólegur. Heil. Heil. Kór. Kór. Veggfóður. Veggfóður. Mynt. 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 Gler. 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 Flugvél. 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 Meiða. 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 Frjósum. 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 Sjó. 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 Mæla. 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 Fitu. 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 Alþjóðlegt. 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 Jörð. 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 Mynt. Mynt. Gler. Gler. Flugvél. Flugvél.
Meða. Meða. Frjósum. Frjósum. Sjó. Sjó. Mæla. Mæla. Fytu. Fytu. Alþjóðlegt. Alþjóðlegt. Jörð. Jörð. Mínus. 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 Aðdáandi. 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 Bekkjarfélagi. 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 Fylla. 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 Heill. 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 Fagna. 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 Bleikur. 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 Póstkort. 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 Neita. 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 Manna. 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 Mínus. Mínus. Aðdáandi. Aðdáandi. Bekkjarfélagi. Bekkjarfélagi. Fylla. Fylla. Heill. Heill. Fagna. Fagna. Bleikur. Bleikur. Póstkort. Póstkort. Neita. Neita. Manna. Manna. Berg.
Stutt. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Mistakast. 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 Dýrmætur. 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 Einmana. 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 Léttvæg. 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 Austur. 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 Hátíð. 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 Einhverstaðar. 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 Berg. Berg. Stutt. Stutt. Annað hvort. Annað hvort. Mistakast. Mistakast. Dýrmætur. Dýrmætur. Einmana. Einmana. Léttvæg. Léttvæg. Austur. Austur. Hátíð. Hátíð. Einhverstaðar. Einhverstaðar. Hótel. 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 Röð. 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 Pissu. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Flug. Flug. Flug.
Flug. Skýrsla. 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 Hestur. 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 Byggir. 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 Ráðlerkja. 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 Andaðu. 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 Hótel. Hótel. Röð. Röð. Byssu. Byssu. Nú þegar. Nú þegar. Flug. Flug. Skýrsla. Skýrsla. Hestur. Hestur. Byggir. Byggir. Ráðlerkja. Ráðlerkja. Andaðu. Andaðu. Almennt. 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 Óhreint. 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 Avenue. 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 Spegill. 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 Reyðu fé. Reyðu fé. Reyðu fé. Eigandi. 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 Góðgerðarstarf. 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 Bankaðu á. Bankaðu á. Bankaðu á. Bankaðu á. Elskaðir. Elskaðir.
Elskaðir. Elskaðir. Rusl. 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 Almennt. Almennt. Óhreint. Óhreint. Afinu. Afinu. Spegill. Spegill. Reiðufé. Reiðufé. Eigandi. Eigandi. Góðgerðarstarf. Góðgerðarstarf. Bankaðu á. Bankaðu á. Elskaðir. Elskaðir. Rusl. Rusl. Bragð. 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 Endurnotkun. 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 Bjóða. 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 Ís. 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 Gera. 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 Dýrst. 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 Sæti. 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 Trommur. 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 Fortjald. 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 Átt. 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 Bragð. Bragð. Endurnotkun. Endurnotkun. Bjóða. Bjóða. Ís. Ís. Gera.
gera. Dýrst. Dýrst. Sæti. Sæti. Trommur. Trommur. Fortjald. Fortjald. Átt. Átt. Veltu. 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 Framtíð. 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 Langt. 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 Hlutfall. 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 Vissulega. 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 Vel. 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 Setningu. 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 Klárt. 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 Belti. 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 Strax. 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 Veltu. Veltu. Framtíð. Framtíð. Langt. Langt. Hlutfall. Hlutfall. Vissulega. Vissulega. Vel. Vel. Setningu. Setningu. Klárt. Klárt. Belti. Belti. Strax. Strax. Umönnun. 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 Umönnun.
Ásamt. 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 Inni. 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 Sjastmiðin. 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 Hækka. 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 Hvergi. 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 Máttur. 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 Blása. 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 Ljótt. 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 Umferð. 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 Umönnun. Umönnun. Ásamt. Ásamt. Inni. Inni. Sjastmiðin. Sjastmiðin. Hækka. Hækka. Hvergi. Hvergi. Máttur. Máttur. Blása. Blása. Ljótt. Ljótt. Umferð. Umferð. Ýta. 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 Þota. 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 Svan. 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 Flugfélag. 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 Hringrás. Hringrás. Hringrás.
Hringrás. Dalur. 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 Ómögulegt. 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 Flugt. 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 Frí. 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 KM. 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 Ita. Ita. Fota. Fota. Svan. Svan. Flugfélag. Flugfélag. Hringrás. Hringrás. Dalur. Dalur. Ómögulegt. Ómögulegt. Fljótt. Fljótt. Frí. Frí. KM. KM. Kvöldmatur. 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 Mótmæla. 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 Meðan. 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 Vængur. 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 Rödd. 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 Bursta. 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 Demantur. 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 Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Hlut. Hlut.
Hlut. Hlut. Fjórðungur. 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 Kvöldmatur. Kvöldmatur. Mótmæla. Mótmæla. Meðan. Meðan. Vængur. Vængur. Rödd. Rödd. Bursta. Bursta. Demantur. Demantur. Halda áfram. Halda áfram. Hlut. Hlut. Fjórðungur. Fjórðungur. Múrsteinn. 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 Hvenær sem er. Hvenær sem er. Hvenær sem er. Hvenær sem er. Hjálm. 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 Bakari. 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 Skin. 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 Pita. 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 Brenna. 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 Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Reglulega. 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 Bókasafn. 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 Múrsteinn. Múrsteinn. Hvenær sem er. Hvenær sem er. Hjálm. Hjálm. Bakari. Bakari. Skin.
skin pita pita brenna brenna tauga og styrkur tauga og styrkur reglulega reglulega bókasafn bókasafn tré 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 Turn. Atuga. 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 Stie. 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 Flugmaður. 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 Stela. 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 Fyrirgefa. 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 Dýfa. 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 Æðislegt. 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 Verða. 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 Tré. Tré. Turn. Turn. Athuga. Athuga. Stigi. Stigi. Flugmaður. Flugmaður. Stela. Stela. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Dýfa. Dýfa. Æðislegt. Æðislegt. Verða. Verða. Sauðfé. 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 Sauðfé.
Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Ryðja. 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 Jarða. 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 Snjallt. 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 Aska. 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 Krukku. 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 Skipstjóri. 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 Ákveða. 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 Brána. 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 Sauðfé. Sauðfé. Í staðinn. Í staðinn. Ryðja. Ryðja. Jarða. Jarða. Snjallt. Snjallt. Aska. Aska. Krukku. Krukku. Skipstjóri. Skipstjóri. Ákveða. Ákveða. Brána. Brána. Undra. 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 Pennavinur. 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 Meðal. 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 Aðgerð. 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 Uppspretta. Uppspretta. Uppspretta.
Uppspretta. Telja. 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 Mikið. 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 Dýfa. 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 Önd. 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 Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Undra. Undra. Pennavinur. Pennavinur. Meðal. Meðal. Aðgerð. Aðgerð. Uppspretta. Uppspretta. Telja. Telja. Mikið. Mikið. Dýfa. Dýfa. Önd. Önd. Átta sig á. Átta sig á.